Apha ngumama uZoyiya sindisiweyo. Amen. Amen. Kakhulu inkosi bazalwane kunjani malapha. Amen. Ndiqonda uba asoze ndidinwe ndiyeza. Ngoba yeyi encwadi isekhona ekaThixo ayisuki. Usuka thina siye sithi sobona abantu bebambalwa sicinga uba uThixo ufuna isininzi. Akafuni isininzi uThixo, ufuna umntu nomntu azimise phambi kwakhe. Amen. Amen. So ndiyabulela bazalwane, ndibulisa ndibulela kakhulu nangezwi, liyasikhuthaza izwi. Yazi uyayiphatha iBhayibhile ungayifundi umntu phaa. Xa sendibona ngokuba uSathana indlela angaphezi ngayo kubekisela phi kuthi elinga uYesu, ndiqonde yho hayi Nkosi yam, asindanga kumele sizimisele. So bazalwane ndiyabulela kakhulu balapha, ndibulela uYesu wahlamba izono zam, ndibulela kakhulu kukholwa bazalwane, ayikho into eyodlula ukholo. Ndihle apha intliziyo yam ibuhlungu, kuthiwa kwam kuqhekeziwe. So ndafika ndathi hayi uYesu mhle, bendicinga uba uyawuthatha yonke into lo mntu, waske uthathe i-extension. Amen. Kwabase-Efese 3 ivesi 20. Amen. Amen. Bona ndisithi ndiyayamkela inkosi njengonkosi nomsindisi. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ndiyabulela kakhulu ke bazalwane kakhulu ngobungqina obuyile ndawo. Thixo engathi singayibamba bazalwane, singayiyeki. Amen. Singayiyeki. Ngendlela izinto uThixo akuyekisa zona, ngoba kunomthetho wasekhaya, senzelwe ikhaya. Kufuneka ke ngoku le mithetho yalapha ekhaya siyenzile, sayimamela. Inye into endiyithandayo ngale mithetho ilapha. Amen. Yes. Ayiguquki, ayitshintshi, iyinyaniso. Amen. Ube sothi xa soyibona le nto ubone uba yeyi kukho abantu abebulwa, kukho abantu abaxhonywa intloko zijongiswe ezantsi, kukho abantu ababulawa banqunyulwa intloko. Le nto ayiyonto yokuhlala. Amen. Funeka soyibambile ubahlala. Hallelujah. Funeka soyibambile uqonde. Amen. Funeka soyibambile uthandaze. Hallelujah. Uthi Nkosi ngena kum, lawula impilo yam. Ube sowuthandaza uthi Yesu ndincede ngale nto ingene ebantwaneni bam, ingene kwengizalwa nabo, ingene ebantwaneni baseliyengweni, ingene ebantwini baseMount Frere, ingene ebantwini baseSouth Africa, ingene ebantwini baseAfrika, ingene ebantwini for the whole world. Hallelujah. Le vangeli ifuneka ihambe. Amen. Le vangeli ifuneka simfune uThixo senokufumaneka. Ayonto yokuhlala le. Funeka uqiniseke ngayo. Uthi noba uyaphazama uthi Thixo ndixolele, ndibonise indlela. Ndiyambulela uThixo. Amen. Ndiyambulela uYesu Kristu. Ndiye ndithi xa ndithi Thixo ngeke wasilahla, ngeke washiya, uzoba nathi ngamaxesha onke. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sekulate kakhulu.